баь хӀама, ший нах чулоацаш ба цо, из да цо, вож да цо, яхаш, язде, язде, язде. Лаьца дӀа а вига паччахьо хаьттад, хаьттачунна хьо кӀалвисе, валар да хьона, нагахь жоп дала хьона моге, дӀавахар ва хьо аьнна хаьттад. Цун Дала диннаш Ӏилмах, кхетамах, цун хой атта а дац. Хаьттад, хаьттача, хьа Даьла Ӏазза ва жалла, вай пайхамар санна цхьаккха пайхамар а вайта укх дунен чу, кхы нах нийсбе йиш йолаш вий хӀанз чу тӀахьара аьнна хаьттад. ТӀаккха вай пайхамар, Даьла салам-моаршал хилда цунна, хатамун-набиййин, пайхамарий никъ дӀакъовлаш венав цул тӀехьагӀа кхы пайхамар воагӀа. Ер дуне мел дӀахо латтар, кхы цул тӀехьагӀа пайхамар воагӀа. Пайхамарий никъ дӀакъовлаш, печать а дийха венав. ТӀаккха хьа Даьла пайхамар вайта йиш йолаш вий аьлча, цо аьннад: вайта йиш йолаш ва, иштта ва цо аьлча, пайхамара дешаш, Даьла дешаш духьал аьнна, хьалхагӀа со. Вайта йиш йолаш вий аьлча, иштта цо баьхаб, Даьла тӀаккха аьнна, укх цо аьнна, Даьла доазув дийцад укх цо аьнна. АллахӀ Даьла доазув, Даьла низ кхачар Дала деттаре, АллахӀ воацаш ва хац, цу къайленга кхаьча вац со, амма бакъда вай пайхамар Мухьаммад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шийна тӀехьа кхы пайхамар воагӀаш вац, иштта вийна ва аьлча, дӀавена дац паччахь. ДӀавена дац. ДӀавена дӀаволалуш. Веана хьавоагӀаш вола саг аьннад цо, Даьла, пайхамара умматах ва хьо, ва са аьннад. Ший умматах волча цхьан сага гӀайгӀа, бала кхаьчача, кхоана къематдийнахьа гӀайгӀа, бала совбоалаш ва элча, аьннад Даьла салам хилда цунна. Хьа кӀезига сабар де, хьа хьа дӀатӀаваьнна, ши ракаӀат суннат ламаз даь, Даьлера сайна валар хьадехаргдар аз. Хьо бехке воацаш, тӀаккха Дала дӀадахаргва со. Хьакъ кхы бехк боацаш, мунафикъ наха дӀа а вахана, иштта саг ва. Хьо, Ӏа со вийча, со моллагӀа вале, Даьла гаргарча нахах саг вийнав аьнна, кхоана доагӀача къематдийнахьа Дала жожагӀате хьаьнна мегаргья хьона, Дала ялсмале лакха ваккхаргва хьо. Даьла элча ший умматах вола саг иштта хӀалак-хӀалак гӀайгӀа кхоачаш ва, цунна гӀайгӀа ца кхачийта, Ӏа кӀезига сабар де. Ши ракаӀат суннат ламаз даь, Везан Даьла, сога доагӀа валар аз хьадайта, аз дара, аз Дала хьадайта. Мегаргда аьнна, сирата тӀа воагӀаш. Мегаргда аьнна. ДӀабаьлча, ши ракаӀат суннат ламаз даь, ший Даьлера валар хьадайта, тӀаккха хьалбала, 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 Дала духьал. Ше вужаш, ше вужаш вола жожагӀате саг, саг жожагӀате ца вахар. Иштта деций Даьла овлияй валий. Шоаш фуннагӀа даь долаш а, ший вехка волаш ва из, Дала къайле цӀере берригаш овлияй. Из хаьртар шайхо Дала къайле цӀере. Ший вехка волаш бийсанна, цо Даьлага Ӏовур ухаш, Даьлага дийхар, Везан Даьла, со а са дезал, укх мехках баьха кхы хӀалакдаьнна нах, жожагӀате нах хьалхабахьа яхаш Даьлага кхайкар. Цун йиший воӀ хиннав. Цун йиший воӀ Ӏа дуне дуаш латталца даь-веший воӀ хьа юкъе керда вийнав. Цун дас ший вийнав аьнна хьахезача, ламаз ийца 70 000 зикар мух бир аз сай воӀ вийначоа, аьлар. Вай цхьа дош аьннача сага шера бӀаьгӀа хьежача, бакъдий? ХӀа? Е цо из аьннадий хац, аьннад, наха хӀама ца хьа. Цхьан шера бӀаьгӀа хьежача вай. Цудухьа ший бу уж Даьла гаргара нах, Даьла овлияаш, Даьла дика нах. Дала уж дукха безар дика долда вай. Новри шайх хиннав Ӏусман-Хьажа яхаш ва из. Новри яхаш наужи, чӀоагӀа воккха Ӏалам саг ва из. Цун мутаӀалимаша яздаь назам. Новри шайх веннача дийнахьа йоах цар, ер дуне кхы латта ца мотташ дац. Ер дуне цу дийнал тӀехьа кхы Хьаллакьхаргда моттиг дацар тхо, йоах, иззал цун Даьла цунна гарга. Цун уст-нана хиннай, сахьихь долаш къамаьл да шоана аз хьоадер. Цун уст-нанас тӀаювха аба яхар ручной работа. Дукха аяташ, хӀамаш дешаш. Из аба ийца ягӀа из. ЯгӀа, ягӀа. Из аба цо шийна хьаелча: «Дала, аьннад цо, иштта аз хьайна къематдийнахьа цхьа гӀо дергда мотташ, цхьа пайда хургба мотташ, еха хургья-кх Ӏа сона». «Яй аз», аьннад цо. Дала 124 эзар шайх, овлия кхеллар хьона. Царех эггара галвисачо, Везан Даьла, хьа Мухьаммада уммата Ӏазап де кхоана къематдийнахьа аьлча, Дала Ӏазап дергдоацаш, Даьла гаргало я хьона цар. Со царех веце, царех дикагӀа волча вайра йиш мо Дала сагӀа лолда хьайна. СубхьаналлахӀ, юрта цхьа дика саг вахаш хилча, юрт ма сий долаш хул. Хулий? Дуненахьа сий долаш хулий? Къематдийнахьа ма сий долаш. Жайно йоах, дикача сага юхе дӀавелла, 70 сага Дала Ӏазап. Хиннабий вай дика нах? Вай наьха дукха дика нах хиннаб. Дукха Даьла гаргара нах хиннаб. Дукха дика нах, дукха Даьла гаргара нах. Хьада аьлча, шоай са хьалха долаш, хьадеш нах таханара кхы баьб. Къематди даллалца. Даиман дагахьа деза нахаца дика хетар. Иштта йоах вай Элчано. Нахаца дика хеталахь, нахаца дика хеталахь, нахаца дика ба яхалахь, хьай Дала дика йоаккх. Дала дика долда вай. Иштта вай чудахар долча дунен чу, вай чудахар долча дунен чу пӀелгал дацно аттана ена сагото Дала къематдийнахьа хьекхаргдоацаш хӀитта яц йоах. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.